Pour ne manquer aucune de nos vidéos, abonnez-vous sur Dibwe dia Kasaï. Chers téléspectateurs et téléspectatrices de Dibwe dia Kasaï, bonjour. Bienvenue sur notre chaîne. J'espère que vous allez bien et vous êtes nombreux en ce moment en train de nous suivre à travers le monde. Nous sommes à Mbuji-Mayi, précisément dans la province du Kasaï oriental, en République démocratique du Congo. Notre chaîne vous donne toute l'actualité de l'espace Kasaï, de la République démocratique du Congo. Et c'est pour, bien évidemment, vous permettre à connaître ce qui se passe à la source, ce qui se passe chez nous à la maison. Ici, j'interviens évidemment pour parler de la ville de Mbuji-Mayi. Cette ville de Mbuji-Mayi qui est en train de se transformer, et cette transformation est maintenant acceptée et vue par beaucoup de gens qui étaient autrefois sceptiques. Aujourd'hui, nous constatons qu'il y a beaucoup, beaucoup trop de gens qui sont en train de dire voilà, nous constatons maintenant la transformation de la ville de Mbuji-Mayi. Les avenues, on les asphalte, les infrastructures sont bien sûr construites, notamment les hôpitaux, les écoles et bien d'autres. Les nouveaux sites sont créés ça et là pour élargir la ville de Mbuji-Mayi. On voit vraiment que la vie est en train de s'imposer en Mbuji-Mayi. Et bientôt, le courant qui était un casse-tête en Mbuji-Mayi, quand je parle de courant qui était un casse-tête, cela ne veut pas dire qu'en Mbuji-Mayi, il n'y a pas le courant domestique. Parce que je sais qu'il y a des gens qui nous appellent souvent pour nous dire, mais Josy, on nous dit qu'en Mbuji-Mayi, il n'y a pas du courant même à la maison. Non, le courant domestique, le courant de la maison est là en Mbuji-Mayi. Si vous allez dans des maisons, il y a des courants de NRK, Énergie du Kasaï, il y a les courants de SNEL, bien que ce n'est pas tout le monde qui a accès à ces courants-là par rapport aux moyens, bien sûr, par rapport aux moyens, mais si vous avez besoin du courant SNEL, NRK, ça se trouve en Mbuji-Mayi de tous ces temps. Ces courants-là existent en Mbuji-Mayi. En tout cas, à lever dans vos esprits qui en Mbuji-Mayi, il n'y a pas de courant, et ben, les gens, donc, il y a quand même ces courants-là qui aident les habitants de Mbuji-Mayi à voir la télé, à suivre de la musique, à faire de petits travaux, ça et là. Et maintenant, quand je parle d'autres courants, ça veut dire qu'on va bien sûr bientôt là nous donner les courants des Puka. Hein, les Chipuka vont nous envoyer du courant tout bientôt là. Nous aurons encore le courant Tubi-Tubidi. Ce courant-là va d'ailleurs desservir presque tous les habitants de PMKO en Mbuji-Mayi. On va aussi servir les gens de Kabeya Kamwanga, Miabi, Lupatapata, un peu partout. C'est les courants de Tubi-Tubidi. Bref, nous sentons quand même qu'il y a un effort. Nous sentons qu'il y a ce développement-là qui s'ancre maintenant en Mbuji-Mayi. Bien, c'est beau, c'est très beau maintenant. Donc quand vous venez en Mbuji-Mayi, vous sentez l'odeur de chantier. Vous sentez qu'il y a beaucoup de chantiers qui sont créés, ça et là. Les jeunes gens qui construisent des maisons privées, qui construisent des ceci, c'est là. Bon, bref, ça va bien. Ici, je veux bien sûr vous apporter une urgence, une nouvelle qui vient de tomber parce que j'étais en train de faire autre chose. On vient de m'appeler par quelqu'un pour me passer cette bonne nouvelle pour ceux qui veulent bien sûr construire au Kasaï oriental, ceux qui veulent devenir propriétaires d'une parcelle au Kasaï oriental, ceux qui aiment vivre au Kasaï oriental, précisément en Mbuji-Mayi. L'occasion est là. Et cette occasion nous est offerte, ou vous est offerte par un monsieur qui dispose 3 terrains ou 3 parcelles sur le site PMKO. Et ces parcelles-là sont bornées, ces parcelles-là ont des documents. Voilà, ces parcelles, 3 parcelles avec documents et 3 parcelles bien bornées qui sont disponibles sur le site PMKO et à un prix trop léger, un prix hors du commun. Vous voulez devenir propriétaire d'une parcelle en Mbuji-Mayi, le numéro est affiché, vous nous appelez et nous, nous vous donnons votre parcelle. 3 parcelles sur le site PMKO avec documents bien bornés. Alors, sautez sur l'occasion, payez ces parcelles-là, construisez, posez des actes pour la vie de Mbuji-Mayi. Njingambula message ani muchiluba bwane nyau bambikila halukasa lukasa kudi mwane tumuku wa burudi sangana. Ni bualu ujinga kupana mpangu yende ki mingi isatu milamakana, mpangu milamakana 22 mètres sur 20, 22 mètres sur 20, mpangu milamakana yonso ikadi miela ma borne. Niyo mpangu ayi nanku udi uyipana, idi ni mikanda yayi. Mpangu isatu milamakana miela borne, idi to ni mikanda yayi. Muntu lujinga kusumba yoyi mpangu ayi, ambikila bua mona mushindu wa kumwakajila mwina mwandawu aheta luhangu kwetu kuneu Kasai wa balengela ba kushintela minu. Kasai wetu uri munkatshi mua rishintulukeu, Kasai uri munkatshi mua rivuala bilamba bihya, Kasai uri munkatshi mua diasa njila, Kasai uri munkatshi mua diasa mpitali ne bikuabu ne bikuabu. Muntu lujinga kwetu yoyi mpangu ayi, nomba nyayi mifunda muinshi mua television weba uri utubikila ni twetu tudi tukuambuluisha bua nyi tumona mushindu wa tetu kukupesha yoyi mpangu ayi nanku miteka ku mushinga mufutula ni ngambula ni mushinga muhutula. Misangu ya bungi pana tumpana mpangu tshitumpanishi directement ni mikanda to, kadi muntu ka musumba mwazija ma borne mwenzije bintu biende bionso to, udi ni document yende ku bianza ya yoyi mpangu hani ngamba bua document, c'est-à-dire que mu yoyi amu mudi contrat de concession, mudi PV de bornage, mudi PV de mesurage, PV de constat de lieu, mikanda yonso en global ya mbula matadi idi kumonyi lupangu ndumanyike bimpe bien assuré kudi mbula matadi. Mbikila mmono mushindu wa kukuelela muyiki wangata mpangu ayi halukasa ya bungi inyagala ngakula anu mundi ngakulele mukayi tuyeze nansha meba abidi to uri munana bakaba kubikila frank kadi mile muntu mwangata wehe uchivu mu retard uri mwa kutubikila tumona mushindu wa kuangata mpangu ayi tukupeshe nayi 3 parcelles yonso ni document bien borné ha site wa PMKO. Occasion nyo yawe wanhwete lupangu Mbujimayi usomba kuheba mba mwana o ha PMKO siki hina hana nwambili bwani bwa nzembo katwa kulia bwalu to nzembo ikali mimanye ku kwakana mwina mwabao poto mimanye kuela mwabao to miala baja bintu mweka bilenga lenga lai bana betu ka basa to ni ma hotel mwina mwabao bana betu ka basa bintu bishila shilana ngushala nyewa wewa bwa muna mushindu wa wantu ba decision bwa tuna mushindu wa kwasa kwetu mpangu iri satu mimpa mena mena miasa mikanga bimpa mena mena ni maborne mikanda kubyanza ki occasion di dibuli akasai unu heshini ya meme njinu heshimi man bintu bwa jinanga ja kwetu bwanyi nwenu fanu nloku kuneko nwasa na nshika ni bampeshi chintu to kadi njume ukuna shini après 5 10 20 ans nyumba mvuluko wokufanya bwani muntu kampanda uvutwelela mbile kubisanji bwani tuhingana kwetu njibuli akasai nyiba funda kuhai nashi mu mukanda bakwamba ino songa aluma wakakwata mudimu bakusensibiliser baluma ni bakaji badi mu Kinshasa badi mu Kolwezi badi mu Lubumbashi badi mu Europe badi mu États-Unis badi mu Canada badi mu Chine badi yeku ni yeku voilà nyiba mvulukile kuhai nashi mwina mwabawo kadi bwa mpindiu njinu sengelela bwani sumbayi mpango ba mambanyi batatu banyi bana bene mulongo nanyi batutu banyi bakunyi banyi mpango nyo ya milengelelai lwai bikilai bwana wata mpango twasai kwetu bibilengele jibuli akasai we mutumo franga ye umanye bwanyi mifika mu destination bakali batutante mba mona mushindu tutukwata mudimu njinu peshe chilejelu cha mamwe nuku uli mulo kwetu kuneku ufumina mu Londres nyi bayende twaka mwenzela mwomu tuli musumbila mpango urufile témoignage. Mama wetu ao Wetu ao papa Josi. Jina ngani mama wani? Yani mama Rita. Mama Rita ujumbukila penyi? Ujumbukila ku Londres. Londres tumusombela précisément penyi? Londres ni musombela munkatshi mwa Londres mena mena kadi tudi luseka lwa East London. Okay, mama Rita, munemo mu tshimenga tsha Mbujimayi mulo kwezi chini? Chichi mfikisha munemo tshimenga tsha Mbujimayi mbwa mvua kutangila lupangu mpangu ti wabapesha makuta kudi mwanetu Josi watusumbila mpangu mu site wa PMKO. C'est ainsi que tu bajanjila kumutumina makuta et bientôt bivo bikengela panga afiki nga sanga ni mpangu mana kusumba mikanda mana kwenza. Alors on dit vraiment très contente wa kumona mwa budi mutusumbila. Nuvu bamanyangana ni Josi konswe kwani? To Josi chiva mumanya to Josi yeye njumani na mukubisanji internet. Ah, kati confiance ka yuvu nenda nako kombola franga ye bubunyi we mu Londres ye mu Mbujimayi kumupesha. Chivu chibu kumotive nchini. Bon chiva chi motive bwalu meme chena wakumpala to. Mwana ba kwa bajanjila kusumba. Aba filama témoignage yabu tudi basumba mena mutiye mwana tujosi diba Johnson elambila finga na ku Kasai enze. Alors ça m'a encouragé, j'ai dit bon, je vais essayer hein. Comme j'ai vu aussi les autres acheter et il y avait des preuves, c'est ainsi que je suis arrivée et voilà, j'ai trouvé. Merci beaucoup. Mpindieu diyi kadi didi mua kuambila bana betu bakuabu badi bela batshidi ba trainer badi basue kusumba anu ku ba bende kadi kabayi balua mu Kasaï to. To bua atshi tshintu mbajimina. Meme ndi mmona ne nansha nenu bikala ne mpangu mina ku ba benda kuenaku kadi kuenu, kuenu kudi amu kuenu. Mbimpe kupingana kuenu bua ku participer mu developpement wa Kasaï. En plus kuneku kudi kapepa kimpa, en tout cas kakuena pollution, kakuena bintu bionso bia mipu ya ema poubelle to. Munemu padi bapingana munemu udi mua kupeta lupangu luenda nansha kayi musue kusombela kuneku. Bidi mua kuikala nansha maison wa campagne, repos tout ça musue kuikisha ufika peba mu Mbuji-Mayi kuya mu difutshila kuya mu hotel udepense makuta a bungi ulua usomba mu lupangu lueba wikisha ne diba dionso didi upingana ki mbamba ne upingana mu kuneku bua usomba kashidi to. Mais il faut avoir au moins quelque chose kuenu bualu kuenu nkuenu. Donc udi ne confiance Ndiosi. Très très très. Merci beaucoup mama Merci, Rita. merci Merci. beaucoup. Luendu aji umbuka wela bena mu Londres bonso moyo. Ah, nimbambi. Diaspora dionso ko dia mu Kasai dia mu Congo di mu Londres ubambile ne dibo dia Kasai mu ninjila. Nimbambila sans faute. Merci. De rien. Tuasakidila nyuma yenu balonda temoignage wa baba au nanku mushindu udi ufila temoignage mu luhangu luende ngoja wa professeur munene ku Kinshasa udi basombela mu Londres numvu mushindu udi wakula tuambule mikanda yende tuamupeshi bua ne bualu abukosekele muaba au pas plus longtemps qu'il y a presque 4 jours tudi bahetaka ne bakuabu bafumina anu ku Londres kumue kumue kuoku nanku muntu mufutuma mfra ende mu Londres depuis 2021 imaginez depuis 2021 kutu mwanetu wa mututumesha mfra Michael professeur mu université mu Angleterre mutuma mfra depuis 2021 mututumine kuneku pindi mu 2023 emwe mu 2 ans après mwana abu musombela mu Afrique du Sud mukalenga Theo muvu nudi munkatshi mua dimona nukabu mumona mena mudi wenza témoignage muafaji muvete mukamona mikanda ya mwana abu muveta mpango ni ye mwine muye mwine muabawu adi wamba ni to chitumwanji kumona ewu sincérité wa mushindu yoto chitumwanji kumona bwalu bwa nunku to Josi mpesha panyi lwanyi lupango twanga lupango lukuwabu twamupeshi wasumbi sur place lupango alu wafidi franga ya lupango wafidi franga ya mikanda byonto borno bakanyi wayi wamba ni to nyinyanga ndangamba bwalu bwa songa lumeo konsu kingala ncha bwa kuyi na shoga biri chidi muchala musomba kweri ani meju bwa bantu badi dia chimoto tuma franga tukusumbila mpango yisatu inji ngambe yonso isatu mikala ni borno mikala ni mikanda kabidi c'est ce qui est très important mikanda yonso ya mwaba mikala deja mifunda ni miele chala kulimbula matari wari tunga dia kongo mungalata ninwela twasikijila nyuma ya bwani batuteleja nyinji nyinjila mandamuna kunuji nushala bilenga. Pour ne manquer aucune de nos vidéos, abonnez-vous sur Dibwe Kasaï.